Kamisaki jilata, kamisaki kullaka, kunjamasiptasa, walisiptati, ukax k'uchisiñarakisam. Jichhürusti uñt'askiñäni jamach'inaka kunjamas qillqt'aña. Jamach'inaka. Entonces decimos a las aves en aymara, jamach'inaka. Ave sería jamach'i. Así que empecemos, síganme a conocer las aves en aymara. Allqamari. Juku, juco. Khullu, khullu, con aire, ¿no? Khullu. K'alla, explosivo. K'alla, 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 k'alla. Así también algunos lo decimos, ¿no? K'alla, k'alla. K'ili, k'ili. En otro lugar también dicen k'illi, k'illi. Luli, luli. Mallku, mallku. Mamani, mamani. Paka, paka. Pariwana, pariwana. Puku puku. Phichitanka, phichitanka. P'isaqa, p'isaqa. Qiwlla, qiwlla. Chiwank'u, chiwank'u. Liqi liqi, liqi liqi. Ch'ayña, ch'ayña. Yarakaka, yarakaka. Ch'usiqa, ch'usiqa. Uñkalla, uñkalla. Wallata, wallata. Chhuqha, chhuqha. Waq'ana, waq'ana. Chiñi, chiñi.